ayan guys, ang birthday celebrant si GC. Kasama ko dito Siksi. sa bahay. Ayan. 6 yan. So, kaedad ko lang siya, pero matanda ako sa kanya. Ha? Ayan, Okay, sige. fine. ko dahil. Ha? Matayang Diyos ko dahil. Gusto ko yan. Ano yan? 1 year ka pa lang? Walang Si gusto ko yan. Ang kulit talaga. Ayan. 1 year pa lang, ha? Okay, fine. Matayang tubig-tubi. Sige lang, mamaya na ang tubig. Kain mo na. Okay, Kuha sa fine. lighter ko, Annalyn. Ready, 1, 2. Wait lang, kuya. Kala ko Lighter? bublo. One more, one. Ready, 1, Happy birthday daw, sabi ni Chico. 2. Ba't ayaw? 3. Kumakanta rin si Tura. Ayun. Ano, Chico? Kumakanta, happy birthday daw. Happy birthday. Ayan. Kain na tayo. Wow. Tapos puro alak. Ala. Okay. Sige. Sana po to. Blow. Ano yung blow dyan? Hindi ka pa kumanta, magbublow na. Sige. Yeah! Sige na. Birthday to you. Happy birthday to you. Kailang kanta. Happy birthday. Happy birthday. Happy birthday to you. Oh, sige. Ayan. Happy birthday to you. Tagal ito mag-ano? No. Ayan ang... Pag-click, mag-ano muna. Parang... Ayan, kainan na. Okay.